Күнтен күн саха национальная кедрорихтнера компания сурналистра республика вонна дойду сурин сонундарын түргенник вонна кыржыктык караштарган антиедерлер. Эхи күнтен күн берини көрөгөт студияга Лек Марков үтө күннен. Республика Салаячытын Быбаргар төткеге муниципальная сүймердәгене ахан регистрацияланылар. Кәкенлер ортолоргар бир негалы Россия партиятын саха сиринага салата турорбут кандидата регион Салаячытын әбәгенеген толырачы Айсен Николаев, ЛДПР партия регионнага салатын турорбут индивидуальный предприниматель Гаврил Парахин, КПРФ партия саха сиринага салата турорбут Илтүмен председателин солбиячы Виктор Губарев, онна Сердях Россия партия мер республикатағы салата турорбут Алроса авиакомпания Үләхетә Владимир Богданов баллар. Белетян аттаққа Илдар Кандоғына ғығар кейсер сәтті кандидат бары мантан үскейік әкке бірішінінен тората. Бір келім бұйбар күнігер балаған ең 90 күнігер сақа сәрігер түет арастағымнақ бұйбар ұтылдыға. Балаган айын тоқсы хугар веркелем бұйбар дыр күнге саха сергер түет арастағымнақ бұйбар ұтылды. Ол күрдік республикалық тоқтыра Илдар Ханаталықтыра хетенне 15 улуска бағылық, сүрбе 2 районға депутаттыры онна 16 нәхелекке бағылығы бұйбар дықтыра. Жақузға көрадылық тоқтыра манетенге көрад думатын саңа састабын талықтыра. Саха сергер опсая 631 тұйынша 302 бұйбардачы бар. Онтын аңардас Жақузға көрадыққа 116 тұйынша 104 нағыз кеге. Антон Чапчу Илтюмен выборын туынан әтер боллаққа, алты сыңырылақ Илтюмен депутатка кандидаттыры республикатағы СПХ-ден регистрациялағыны әме түміктенне. Орды қалбақ кандидат бір негіл Россия партияттан турда сүйіз кеге салғы социальная реформа онына Сербайеттан Бары Нарокка партияттан 6-14 кандидат, Сердяқ бұғы иғын партияттан сүйлбә 9. Беннені от иғын сүйлбә 9 күніге Сердяқ Россия КПРФ онына ЛДПР партиялардан народ депутаттарыгар кандидаттыры регистрацияны аспыттыра. Республикатағы СПХ-нен алта партияттан 303 кандидат регистрацияны аста. Белетян аттаққа бүнненегі Илтюмен составыға сәтті 10 депутат бары, мантан 35 депутат бір мандаттақ округтан турбуда. Республика Илтюменін депутаттарын талыға отыын 14 күнігердері барыта 10 политический партиялар 600 кандидаты турорар тухунан бәлерин этилерин киллер биттіре. Онтан боллағана отыйын сүйбе үз күніге дейлі эти партиялар бары икіс түхімәққа регистрациялар тухунан түхімәққа әбі документары бертеле биттіре. Ол документары бірі вәкілемен кейін бұбардыр қамығыя бүгін Республиканский испехтер частригар мутехтер бухарин улынна. Ол эбетер республиканский испехтерге ити уон партиеттен барата 600 робна кандидатур бу поллагана. Онтон бу милинги түмүгүнен атырджагайын бастыгы күнү нәгі түмүгүнен уон партиеттен барата 6 партия халла. Уонна ити 6 партиеттен 303 кандидат СПХ-ка кидді. Илдар Хановна Илтюмен алты сыңырылақ мұнняған депутаттарын талы бұйбарыгар саха сирин ұлықты оқтыра раз берешінінен регистрациялақ сердеріттен атын Сергия Сылджар болықтырына да ханның бағарар табығастақ участық әкелен коластарын берер кіқтақтар. Маныға бұйбардачы Чопчу ханына бар боларын ұйықтақ бәлетен әттәққа бұннина. Россия президентін бұйбарыгар барыта бейін бір тұйынша 300 маннық сайыбылығына келбеді. Онтан 2 тұйынша 12 сыллаққа бұйбарға открепетіліне дастыры біріне. Тегігіл әләбіті маннық бұрабынан сүйтбә 1 тұйынша 600 бейін бір кеге тұхамыда. Бұйылғы бұйбарғы коластатшы кәкке берешенінен регистрацияламы цириттен атын адреска бар боллағына бұйбар болу түрдің 5 күн еннеттен сайыбылығыны ұрыйықтақ. От ойын сүрбе 5 күніттен балаған айын 5 күні бәрділі бары территориялінай бұйбардыр қамығыяға мен документарым тәрілті салатығар, государственный оны муниципальный үңгінің ұрар бір келім портал маннық документу тұтан сағалады. Онтон атырджақ айын сүрбе 9 күніттен балаған айын 5 күні бәрділі участақтағы бұйбар қамығыятығар саяпқыны тұттары қосып болу. Маныха бұйбарда ачыттан паспорт ірі ірденер.
Күнжел тұруға бұйылғы от компания тұғар мәйдәті. Бүгінгі 110 тұғынша гектар серок сұлымна, ағоғын тұғынша тонна, оту бәлемні әтілер етеліне 11 тұғынша тонна сенаж, хүлбекі тұғынша тонна сейлес әме бәлем. Маныңғы оғын кемнағы ардақтар үгі сұрайонға от компания тұғар мәйдәрі өз кәттілер. Бұ ұлыстарға бұл жомуд бұлантан бейін бірігін қалан еңілдер. Васпене жилега үгіс ұлыстарға бардып тонартақтар түйендер. Бұ тарит ағысты. Олы бетер бұл ренгетегінен көрдіғы. Тепірі менің 15 тұғынчы гектар көрдіғы от оқсуыты қалды бұд. Онына от көбейтігер 7 тұғынчы тұғынны көрдіғыны қалды бұд. Оныптан кекке бірішенелер балылар. Дегінен оққы кері олы ғочу өй. Әті қолғыру бұл сентраны ұлыстарға, онына үрісінің ғытар ұлыстарға. Ол түніте үрісінің ғытар ұлыстарға үшуге таатты, чүрапчы, мәң қаңалас, тұғына сұроқ, ұсалдан ұрау әттігер. Оны қаңалас ұлығығар өлі өхмеға, аммаға, ол түніте ұлыға үшуге. Онты бұл кәкі ұлыстарға, нүрба, нам, ғорнай, білі ұлыстарға бұтет ұлысқа, ол түніте мүлттоқ тек көйіп. Ендігін аманына ғырқаттар балылар. Атақ білген прогноз бұғытынан бейгіттін өтіргілді 309-3 түгінші тонын ұтттықтақ бұд. Мұнтан білген прогноздан олар бұд. Деті 94 бірігіні түн бұйылғы күстікі оттауымыт керек бұдже. Онтон қаңлас ұлығығар Куран қығалғатын анығылы жаханан бұғарылар. Ол күрдік майдақ бағынатын ардақтақ масыналар үлгелеғ ұнын ұғыттатылар. Ол күрдік рейін кеден ұны ұғар тәрел ән бастықының сақа серігер нөмігі агрофирмаға қол бонына. Местетігер Екатерина Амосова сылжан білісті. Инженер Уйбан Мардовской күліғі әрие тұту әрекерек станция тұйға өрі күгіні түйен шасқа 300 ұғыны қашайдабытынан барар. Жоғыл сиранынан тұрбалардан сүйірен ұғыны ғар техника майдақ бағынатығар үлгелі ардағы құрылатар. Сирі оту ұғыттур рейін күден анығы техника республикаға аң бастықынан бұ нөмігі агрофирмаға қол бонды. Ардақтатар тәрел үс басыналағы, итінтен үккеде ұғыны әргие ұғар, бірдестіре бағынаны ұғаты туара мөлсетер. Ұны ардақтатар үс масына тұстығынан ұсталақтыр. Холыбыра бұ үкіс масына 200 сүйлі метрі, ұғыннақ ұанна часқа 6 метріні әргия қамыр. Еденіне бағынаны 5-6 сантиметр дірінге тие сүйгіддер. Отчатығыр үс масына тенгінен қолбондығына 16 часқа 100 гектары бүтінні сүйгіддер. Маныға техника үлелгер тәтімен үйнәйі көріңіттен көрін күйірден бұтардан берегін. Күйоқ маса қойудық тақсырғар часқа 6 метріні әргей қамыра ұрдық. Оны сайын ұстата үкіте үсте ұстардаққа сөрі сөп. Үсәк тектақ бұл оланы 300 метрлер ғанырағы 304 метрлер әті оланырағы олары ұттар. Тоқтыра дейін бұл хүйбет өтгәні ғақтар ғанырағы бұл ұттықты ғаны ғақтарды. Нөлсетер техника электричество күйгінен қамсыр. Қаз бір масынаға тұғынан генератордағы. Ол қолбанда да клапанлар ұғынан өретігі түйелілер. Бес үйі берді бұл тұға ұғата. Онына қамтырыры дейін бұттың бұл әре берсе төптірі үйтір. Онына бұл бір ғендерін көрдірір, экономичный бағын мотор. Бұл бір стойка рәседіне система қолыбыра часқа. Оған үс аңар құрдық, литренді, дистоплива. Үйнәйге Абраллах тәрелі нөмігі агрофирма федеральный программа үйдінен ұлым. Оны бәтір техника сынатын тоғын бірігінің бюджет ұйынар. Итігінен баран әме олырдақ соғыз. Қағайыстыва бастан бәйтін үбінен бір үксін кредит ес күйіс түйен техниканы бұлынар. Олар әкенне қарчытын сұрағын төттірі ұғыстыран ақсар. Бұ жағығар нөмігі агрофирманы қата анабыр алмастыра компания өйөбіт. Онтын үгіз қағайыстыва итінтен іңген бағалақ таболдар программаттан көрді матар. Бұйға қағайыстыла бұд үшілер өттін білі тұрқтыры финансы сүстейінлері тұрқтырығы құрқтыры беттебет. Оның аборот қырлары нейін өтті өйір. Оның бұллағаны білеген еті фон апыға түнгі қайдақты. Етінне қылыбыры селевой заям көрін әддетті ағылан ұчаса сөйлетін сайын өлетін біт бұрдушылы депті. Қама ек үйін бейін ағыра қата бұд, әлес бұл топ бар материалының қатшы өтті, оны ұлайыннан келірігір
Эрбай бирме бар, транспортный үйді түгір, он на дұрыс көлтіргі сөбет. Бир үксін итінтен сылтан білігін бағына сірі 5-6 бірігенірі. Таңастанан 4-9 гектарға ұғы ұғылар. 105 ғасерттен 10 ғатығар ұрас парлеті барар. Онтан білдерін күрдің бағына сірдерге тірліле қайыстывалар қайынылар. Сұрауын бирділен жан бас білер. Онан сири воту оңору тупсары киндерге сүктерлер эрэри тустуунан бытанан сырыттакка ырагы өнүйбеккин. Олеген боллагына бу сири келимсе туганыга күрөлээнигер оңурду келлери тигер сиеметин ыгытыгар. Ол үбүлээнин шөпкө бар федеральный программалар үбүлээнер шөпкө кирерге бу кагайысты болар сири туганыларын кооперациялан кыттыган туганы вопростарын кайдары сөргүтөн берадактан келлерге кайынген. Тыхайсыздын сайдыытын мелиорацията суақ қайдақта өрек өтақпөк күн. Ол бұғыдынан үлені төрдіттен күйірдер кемкерді келлі. Онтон нөмігі агрофирма бұйыл 100 гектардақ бағынатығыр әбейі оны судан отын үйіндерді. Маныға ардықтатар саңа системе көмітінен гектардан 100 сүрбе сентінері қомыян тұғыншы тонна сейлігі ұғарға суаттананлар. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Қаңалас, Джакускай. Мәхағыласы луғын Павласке бөйелеген бір тұта қайыстыватай Егорова қачықтамы тәппетіне стәқтірілті ФПК Туймады акционерінің компания көметінен сүз сүдбі төбе сүйігені мұт каркасынай қотон маңнайғы терағын үйрілің бұғығы майғыға тұруыран тұту үләті сағыланына. Қағайыстыба опсай 300-ті төбе сүйіні көрін істен тұтар, олы егер 104-дан ғынарын ақпар. Сыллағы үйтбіланы 206-10 тонна 10-тан аңарын толырын олыр олыр. От үләтін үгені қалан мағоқтан білігін 300-ті тоннаны білімнен олыр олыр. Бұланларын толыру 500-ті тоннағы тердір сана алақтар. Сайынғы кемген өріктейін әлегін түңіргістәк сайылығар сайылығылар. Күннеді үйттерін тұтатына Павласқа сөбуытығар үйт тұхармасынанан тұттараллар. Тюрдынтан тақса сыл фермаға қарық өліхінің тоғын үлілән келбет Зоя Торговкина білігінді түхеді бачуттақ сынялан олардыр үлі үйхігер сылджар. Қағайстыбаға білігін үйт тұтатчынан үлілер. Өніксіттер үліхеттер саамай ұлахан бағасыналары саңа құтын үліға кердіңіне үлі де тұхарылағы болу әтеділер. Әдердер біт суақтар әбәт, бігеға үліхетілі ұлық дейбәт. Оны құтын, құтын мұтылы қар бақпай, бұйыл қаңы құтын керері біте болдыр. Ұлық абыраны өті біт, құтын керері керде, то бұйыл кейдәне сөдөл әлі әқпет дейін, қайы біт. Самай бұл мен әні әқпар тұқ коллектив болды. Әлбәк сөйілі ағаста коллектив көттіңін өй өқтірі өқтірі дұлды әні бұл мен. Ұл ұстар да болуынлар, қоратта тұға айсты болары, көмел өлілер болар. Үш-үштен таққа төбеден бағам ба. Бұл кетігінші сәтті сыллаққа үліға кейірбі құтыннар білігін тұруқтары бігем өлттен бұйылғы қыстыққа кейірбәт құттыллақтар әді. Бұл құтын мұт мүйеға кетігінші сәтті сыллаққа үліға кейірбіт құтын. Бұл ұнына тұтуыта рейтті ұлы баққа маға мас құтын болан сейкен көйен тұлы баққа ұт. Тұлы баққа үйәттінен үш қасырынан ұқтыбыта бұғас. Оны қысамы дейді. Республика көметінен бұл құтын мұтын. Хан құтын хағылаған әрі Әндіксіттар бұд ғастақ жәндің ұнынды ғаң құтыңғы үлілі кереті бітте біттір әратты. Үйірілері мұңыр ұқа кәтәңінің делдар. Хорық-хорықтар әрге құтыңғы күстің бұллақтыңды үлілі біте біте ендесілер тұмарлар әті. Тысергер хоргор мостахтары етеге сөпті оқыс лобияны тәрейіге ФПК Туймады акционерінің компания ұлахан қағайыстываларға күйіз көме болан анығылы типті ақтолыру қатшылығыла құтынлару үліға келлерерге болғымтыны ұрар. Россия тетін қағайыспеті министерістіпеті бұт ұтылды бұқ құтынларға субсидия күрдік 35 бірігені берер, бігі докумоны неген барытыншы өдік тұттаран үлілестіқына возмешені күрдік берер, тақы бұл затыр аталарға. Бұл рейінгәділі бігі правительство бұт ағуғын бірігенің субсидиялан кәлбіті. Оның қағайсы оларға үйдбі бірігені қағалар әті. Бұл ғыттан ұлататтан Иран үбіләгіне Ирақан, оның білеген пака барты базаратына қатшыға. Бұ сүй сүрбе төбе сүйігін амы каркасына толыру қатшылығыла құлелергі барыс лобиялақ құдыны. Уыз тұту қампанията доғы бар түхерсен тұтуыны сағылата. Аны күхін балаған ең бөтуіте үләға келлерер бұланына ақтар. Бұ, конечно, үйелек бай болуқтақ, но әпәр жүй қағайындықтан бәтеттен тұтылықтақ. Керен тоғыт етепсен ұйған керен бандағыны өр барбат болды. А так лет на 20-25.
Манна канагылы типтэ котоннор хорогор мостағы итиге тэ серинжонугар сөпті ғуслобияға үләлгерге хамсырға сайдыға әрәл өскүр. Күнтен күнгә Гүлнар Лукманова, Александр Шадрин, мәңі хаңлас. Тегайствотыгар кыстыкка белемнени сергя коммунальная салага эмебл жахтак күннөр үнүлөр. Быйыл барта тыгынча 205 кочолмой 4 тыгынча километр кериңе ИТТ 2 тыгынча километр У ситимен белемнир сорук турар. Мана теңе сүлбө 6 тыгынча километр Ухумнах от линиятыгар 104дөн 4 дизелнен үлөлер электростанцияга үрүмүн ытылдыга. Бу күнгө булан 610 такса бырыгына туалла, онтон 37 тугуна нетеребит боллакка быйыл 602 тыгынчатан такса тоннаны унан тердер булан Бүгінгі мантан 205 тыгынча тоннаты адырығыр тейді, 372 тыгынча тонна телден тұрар. Мантан сорғыты аяңа. Былырын үліға кейірбет 2 грес қастада тоқту сылжан. Бұ станциеттан уатынан олыр ашылар кейін коратыра болбаққа чуға сәрген ұлу салық тоқтыра ұғылыя сылжы бұппыд. Белеген 2 греска қыстыққа бәлінненей бұлан бұғытынан ұтылар. Белетен әттіққа 2 грес сақа сәрегер кәлінге отут сылға үліға кейірбет 1 бөден энергетической объект болар. Бүтін кейін энергорайону уатынан 6-10 бұрығынға дере қатшығар. Итеніне жекускай корат ұтын сетімен 6-10 бұрығына бұ станциеттан барар. Оның барығай тұту тоқталы соқ үлетет Жакускай онна кин улустар тутулуктахтар. Жакускайдағы 2 грас балырын сетиннеге улетин сағалабыта ол кемтенала араз беречененден 5-те оту бери хатчақтанна. Бұхатча тәққа улейли турбут станция тоқтан ала сырытта. Саңа станция улетігер харгыз түріетін тұстақ улеттер кемігер бахаран анал былан оңырбыттар. Бүгінгі күн тұрғынан бұ былан ағуған бұрығына толбыт. Мы полностью пересмотрены систему обеспечения собственными нуждами. Значит, сделали отдельный конкурс обеспечения сжатым воздухом между компрессорной инструментального воздуха и азотной компрессорной. Провели часть мероприятий, связанных с правильной работой пиковых водогренных котлов, котлов-утилизаторов. То есть по завершению вот этого комплекса работ можно сказать, что оборудование уже будет надежно работать. Грыз игер турар терлере сахалтан умайыттын көмискүр оңуқтар төгіс өптеақты күлелелерін Аян Григорьев бірабиркелер. Кенебу салаға 15 сылын түбігірер. Бұларын саңа таңалыбыт станция үмпігін-чымпігін олықтақ специалистар жашу едек білсен, із жыңын бәбіт бағар арқықтан үміттен санатын үлілестер. Асылақсын үліліне защита бұтын білебек кәлі бұл аңбы хетінен. Бұл білін бұл аңына білеметі кәлін. Хәттесіне мәдіақ ечейкі қолбамыт присоединение үліліне защитадың білебек кәлі болу тұрар. Бәдің хөпті бәр параметрдіргір қайда условия үлілерін Вот там мыт, она мыт, хылын хоругын толыр кықтақтен беребекке табаратыр. Электриктар сайынын грес үлетін кылгыз кәміне тоқтат-тоқор әрімен үлетін ұйтар кықтақтар. Оларын күннеті бүтін сақа сирен кейін өттін қатшы ербәдін түрілті әрәлләқті күләлергер кәмігер көріттен істеттен ұлықан тұтылықтақ. Надежный боларын күрді бе, постоянна білі. То смазка небен, то ханнера протяжка норон, ханнера тугора улартан хор, бо бирсел улелети бит, но уже били ханнера слабое место дар бар, ханнера тугора бен бери ханада болар, тугора улартан бери ханада болар, он туларан ол оларда жеут үле бахам. Маны серка жокускайдағы 2 грэска унуслатар станцияны туту үтіміктенен әрер. Станция 6-10 бірген Антон Терелин таңы, ағуын бірген бәлем. Тутуыны ақсынне ега бітерер бұлан нақтар оларын сүрін технологическай абырудованиятын сәтеннеге өлі дектір. Саңа бек бастықы грэслағы берер атчытытын күйгін толу йоған. Станция қаз бердейті часқы 100 гигакалории берер. Үз қочуылақ, онтын сылағынан қорат, промышленный, строительный, Гагаринской округтарын хатчер кыхтаныга. Бу биги корапытай дитигер хүрдә анадала хабиек. Бу манна розги дрен инвестиция та 1,5 миллиард толковой көрүлү бит. Онна бу хыл бит эгер кириякта. Онна хүрдә анка та хабит. Тоже де хана бу ити, вот ити бу биги хүрдә кырыс сиргалар боламыт, тымны сиргалар боламыт хүрдә биге. Надала хабиек темит бу Тустақ үләйттер бәлетелерінен Жакускайдағы 2 грэска бары үлі балаған айғар түміктенен кыстыққа станция толыру бәлем. Онын кәлер сылларға улахан кәхелі суық болыры күйтілер. Александра Хлопкова, Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Сахасира, Күнтен Күн. Білген кылғас реклама ал кәнеттен бері бетік кетші ағар. Керек бет.
Берене салгылын. Регион Салайштайсен Николаев Томполугун Джабарыкы хаябе хуэллегер бар Якут Угар компанияға кирер чоғы хостуыры разрез сүлетін кітті білісті. Манна сылға 400 тұхынча тонна чоғы хостуылар разрез сағасырен 16 улуғын чоғынан қачыр. Тәрілтіға күн бүгін 219 кейуілелер. Компания ұлықтақ кадрдары үлелетеге ұлықан болғым тұтын ұрар. Маны Сергей Айсен Николаев улус киндигер хандыгаға социальны объекттери туту хамытын кытта білісті бөхөлекке Аллах үйін геологическа көрдюр компанияға қошолынайы 200 сүлбе өрені ачыған Аллах гимназияны онына районнағы балыханы тудалылар. Регион салаяшта балыха коллективын кытта көрісті сыры түмігінен район социальны экономическа сайдыытын жүйлілігер сүбе мүнняғы ұытта. Айсен Николаев кәлер өттігер томпа улуға промышынай сайды кейіне болуқтақ тембелететі манна сир байын саппағын бүтін дойды тағымна ден тоголото. Анан манна билигин өлли олорор бөдөн компаниялар бланнарын орион социальны экономической сайдытын бланын кытары сөп түбәһиннерер тоголостоқ ден әтте. Антон Айсен Николаев таатты улуугар сылжан эмекке тыхайыстыбатын урбан терелтелерин үлетин билисте олба тыхайыстыбатын производственный кооператив баана тыгар сылжан үлени хамнаа көрдү. Хайыстыба быйыл 200 гасерге эбес кукуруза онна бир сыллах оту ыспыт. Быйыл сааскы халаан баанага барар суолу ийи алжатан туарактаак культураны ыспатактар. Үлеһиттер инникитин бу кыхалганы туаратарга мооста тутуллуктагын билиһиннедилер. Онтон таатты үйтү астыыр соготопкалыыр комбинатка сырытта комбинат продукция сиятынан олоқтоқ нәһиленене қачырын тәңә жакуска мәңгәңлас томпол устаргар атыйга батырар. Быйыл улус он нәһилегеттен тыһынча 200 бен тонна үйті тутар соруктақтар. Эрдә оңғыллыбут бір егінен продукцияны харайар склад тутуллуқтаға кылды батақ бір екке кирби туту олоққа кирер надылағын ыйдылар. Түмікке улуска бар аныгы бөдән комбинат үләтә кыгынан бүтүннү тухаммат анан келер өттүгәр тыхайыстыватыгар министерствотыгар таттатағы чырапчытағы онна юһә билүтәгә комбинаттары толору кыяқтарын туханан үлелилергер туок бар мерени ылары сорудактаата. Механаран тутату ухатан бу билиген биһир республика утерте хайсванын жерхне русатан бир хана утан лахан болтала хулус. Кенеке халарга манна балай духан үлеги тутанда. Оны таки юре реген билиген уже полото лахан сепкос кооперативтер болбакалар. Эти эдер фермердер программаны жанр үлләндер ва тасанрәлләр. Эти механалар кенеке халарга манна күштәх. Чахна хайсванын республика мен тулахан күшкәне булуа. Онтон бите проблемаларга кахалкаларга тоқтуп булахана. Мен хана бар бул улус толуу түгүн билген тууганбакка болот тхсна тыгат тогоде дахана манына 14 сылга үлай килбит пише комбинат комоюк эм толуру проектный мощный атан такылака турат продукцияны бил угун срокта продукцияны пакан ордока турат алтайдах продукцияны этине механа бар бул правительство он неше хос кадер кылдарга бүтүргенди бахарактарын нады бул тааттага даганы чурапчыга даганы күчтеакуакын пеше комбинат бралрын проблемалары эти проблемы багатдакка бу пеше комбинат толуру түйүнөн билен келен бардагана манногулу продукцияны күчкө куракка дегендер эпкулу онна мантан главный бу котулуштар бүтүгөн эти бул калма колунан иранни колунан магаданга тие уже поставка берди отчоону бу тхайствога улахан эби үп качы кийрен бу тхайствода күчкө тартуулушкө түшсө күчкө кайтеди шлюз регулятор бопруга будет и кюрга тут бута балай зарахта. Эти мне не кюрга бу уже гэбтях бэгарны лахкен не келле. Правительство бастыруга бяшты от Алдези Калисизи что ходу так перелинне. Кене у чуэс профилактикам программанна. Эти шлюз регулятор бокалер бурга бэгиттан. Экспертиза на нас на дамы бэгиге качаламы. Турсийская маршрутта бул таатты лугугар даганы эти эмүкөнгө даганы конечно бардыгар хакиятырын нады осыан бие сахай эригат бу туризм күчкө айын ыракытын нады этине аналлах билген тур продукттар уже окуганда туроператордор бар буланда жол байыкчылардан кийинбере оне төн бүгүн таттаг өттүп бул таатты луга былыр былыр кеттен дээрде бу хака умук именно тыйынын хомо культура, төрт культура, Карастан, Бачангылы, Агал Бутулус бола. Культуралды туризм кетехидимнен, жой бай бәртеха туристийски маршруттар, топында бұл механа бұл типик маршруттар, туризм хайдаргар ұлыхан қамы бұл. Отақ таттың ұлыры болбақы, республика бұл.
Антон Чуропчыга сырытыгар Айсен Николаев келинге сылларга жогоз бизнес сайдан улус экономика салатыгар бир бастын көрдөрүлөгөн белетеди. Маныха келер түгөр коммуналны кайыстыбага тутууга онна өңөнү оңорууга ылсан бүтүн сакасырыгар колобур болор тугур үлөлөр ул жаспытын тугунан этти. Антон улус былыр-былыргаттан ты кайыстыбатынан утумнактык жарыктар болан бу саланы сайынырыга үгүс үлө ыйтылды бута көстөрүн мантан инне бу саланы сайынаран ты кайыстыбатын товарын оңорон тахарачылар продукцияларын жокускай гере бол Бакка республика соғыру онна қотор ойонлары гартарғаты қайын ден әді кидді. Чурапчу бүгін кәдер хылларға сайдар кәскеллах стратегияты көрдіпіт. Механа бар бұл манны мен ікі түгәлі бәлі яқын бары, басынан дұрын, конечно, тывыт хайсы тахайдыйта, онны предпринимайсы тахайдыйта. Тоғы деді қанай білігін бұл республика хайдыйтығар. Бу чурапчулуга ты хайсветин да хайдытнан бу предпринимательство да хайдытнан и никакой көнгөдөр. Ону мен анабар келер хылларга биетне дүсү бөлтөбөкөбүт бу чурапчулуга дүсү этнекинен хайдан дүсү көгөрөн бу ты хайсветин продукциятынан бу биге республика бут хотугу хогурулустарын жокускай кураты качер булуктах продукцияны албетте хара албетте яктах качеството дүктах. Оның ұты бұр баниеттер білеген бүкенлер үлеріне мүкөлді қойын бұчырапчы ұлария тұрар, қандық бара қайыз қабалар, бұтавой дұқай коммунальны дөттігер, еті атыгерген өттігер, тұту өттігер, оны дөсі кенгәйіндер, әлбәйіндер, бұл маңды предпринимательство хайдан, бұл кәлінеке ғылларға чурапчы ұлығығар предпринимательство хайдеті. Федеральный холлар тутуларын, окуды клиена, бу халыма, вилюй холлар тутуларын көрек бүт. Онда бу вопрос, бу именно аллара бестяқты чурапчыга кадар холл түрген түргенлік, блан бұғытына тутуларын бігерді қачияларын көрді хек бүт, онда контролы хек бүт. Газтағын өттігер мүкөрді қуна білген бігеге бу хамы бастығы очарад, бу газ келбит сиригер бігеректері газтағын өлліқтяқ бүт. Хомуюк им блин бадара чурапчуй костер, катир не дед хитер кохриктер, газка, чагане сектор тютремия улох бутанник паратурар, бу телетлер даны тафтун мы катир не тута хандрей на улох мы кодах мы почти хухта яхо. Дигам ара бу газ кельбит именно хило хруга бу тургане газтан, бу джон бле охко балаларын, бу чокко балаларын хухнах тахтибит. Хепте оны бу катир не дерулдерин тупсарих тахтибит, он тут бутанник паранерер. Оле михана мен бу хитуга тек бүтүн дады. Онтан централизованный хитим хобо хонга итөт түгөр билеген субсидия бу быйыл республика практически көрүлбөтө. Тогоде техна бу ЖКК башы те коммунальный хаяспы турболо хүддәк мөлтөх 10 миллиард естәк бит. Бит естерин бу харастак бит бийди халгы бүтүле 5 сен сөп. Вот он это берет, я буду надо, бу беге или газ тахнет или так бит, или бу централизованный билетим хобо. Это он хен итет түгөр эми билген правительство он эти сахатынаш нефтегазала халтын кыттым уняктамбыт опсе холу бахарамбыт халгы газификация кайда паранене бахарактакбыт. Механавы бихи мине хидик компактны ишуге комплексная застройка ритты хиригар оңырықтақпы кураттыргары бұлуғықтақ етіне толыру қачылылақ бұлуғықтақтыр жедер. Вот он сол из вот гаси турине в бейтене не муниципалитет тандан на правительство тандан на кино глухта он эти атен хедия код дохуна эти проекты лохаки бисит дерега как раз бу те хайс вот кюшка хайда вот оле бу хатлыга да глухта эти дек микрорайон проекты ситен лохаки ирен бу хатлы бу чурапчыктан лох чупчуас бесе текремете да хетер нехлеке не хайдитигар лохан тун индике хаму булаганы. Олақтақ бұла сатырджақ ең сүрбі 600 күнігердері Жакуыскай аллара бәстәқ пором тұрағының бапруғын бұхарықтақ. Бұ кемге ұлықын ұйықтақ мастыналары тұратыға қатчақтар кейділер, бүйінгеттен поромға кейді солығар анал қаққылығыр оңығылары тұруран сағылатылар. Етенне Жакуыскай аллара бәстәқ қайысқатынан тұрурға бүгін бары транспортқа қатчақ соқ, онтон сарсын аллара бәстәқтан күніс 2 жастан түйін 12 жасқа дері ұлықын ұйықтақ мастыналар тұрулары бабылынна. Бұл бүгінгі председатель правительства Владимир Солдауынан туғаннақ министерстваларға сұрдықтар бетілен тұрар. Ол тағығар бұл министерстваларға оны ғоры текуыск, мәңқан аластарға оны министерстваларға ең. Электронный очереді
Антон Калернаделяга Рысунгу Ораллара Бестяққа Синергия Северден форумы ұтылдыға. Барыта үз қайысқаға 14 бастың опыту қаршынан нағырадылықтыра. Бұл күтташылар историгар сақас реттенері болбаққа ұхукелен атын регионларын бірістеветелдері кейділер. Антон орты юраға сайынырар, онына көғі берер Иделяқ Джонго Сергияға көрдерер өсі бір үрдік тағымна World Skills национальный чемпионат финала болара 4 рекен қалла. Саха Сирин Сюмердемет командата бүкіріқті еге бәлем, Южна Сахалин скоракка республика чейген Россия тағымғар ханлық Иделерге кемінақ көміз көйіқтірі. Бұт оғынан Евгений Токтонов сюжетігар. Көрін. World Skills хамсахынга сақасыры 2013 жылға күтті спыта. Аспыт сылтымегінен орта анал юраққа специалистерін білімдәхінге ұхукенен регионға бастық месті, онтан арысыя үрдінен онус месті болары сет спыта. Мұсы стариттан 5 ең бүтүдігер дері ағыс регионынан национальны чемпионат финалығар талы ұтылды бұта. Бұтымегінен сақасырын сүймердемек командатығар сүйтбе үз компетенцияға бастыңтан бастың сүйлбалты студион қабылды бұта. World Skills бір саңа қайысқата оғылар көрақтыра. Кандидатер дәтін бағылыр Даяна Филиппова республика сүймердемек командатығар кербіт 5 оғыттан бір дәстері. Күрақтығы олыс әппетінестіғ бары қиыны рәкөйтелерден білінер. Наға күшкілім маппын, наға стресстава тіңгін. Ата қонал тағыстаға менген басшетіп тарибат, адай бақын. Мен сейні бәрләнінен, достойны күттім кәні, но тұқыттырыр бұлақпына ем бер. Достойны құттырығым. Но главная задача тұр, что сахарин достойны көттірің тәқпін. Но үші болады, если б я выиграла и прошла дальше Россияны көттірігіні. Ағай қоны қалы финал болырғыр, бей олыр бұдығыр, үйдіақ таланына, үйдіақ тұн бәдірін, иделерін бастыңдар балыр. Оның әтелі ақты күттіқ тіреден бет бігер әлі ақпет. Мұнда бәлетен әтек қына дұры көттігір бігі сфері ұсылықтен ола бетер. Бұл ресторанны сервис, кондитерскай повар өтті өріқтора өп олап бұтына. Бұлғы үйрәжілігір бігі амбиционный адачыны тұрырды бұл. Ол көрдің бігі студенттер бұл IT направлениянын күшке күттіқтірі. Оның промышленная егетігер әмей күшке күттіқтірі. Білігін промышленна сәйгетін сайындарыға бастық олып ұрылында. Ол көрдің бұлғы национальный чемпионат финалығар геодезия компетенциятығар сақасыры аманнай гытын күттар. Любой гражданский промышленный авиационный тұтулар қан тоқтаватыр болы. Ол балырын тұқары геодезия үйіріға бар болыр. Бастыре бұлындағын көрдері құпетіндады, әді геодезия бітігір. Онына промышленностька, білінген чаты промышленностька тардағды құпетіндады. Оны World Skills чемпионат нағашуды көмілігір, оны пропагандалыр.
Геодезист и детикер билемнахен республикаға сочек ылыбат. Ол төрете аныгы оборудование тибет. Онан горно-геологическое техникум студиона Марсен Кемерова коракка роботизированный тахометрга анан менен уернен кәлбит. Селай он похоленинен улахан ол тахометр бұд. Бәті автоматически біле рейкіні имбатығар. Отражателі. Отражателі. Отто бәті на функцията офсенен бәх. Нырқты халақты. Бәті онны кейі просто туран кнопка работы дейі күрдік. Кынам онна бәтін менютігар арзбирасы кінің қынады. Онтан Геннадий Гаврилевка барус лобия бар. Кене ювелир. Национальный чемпионат финалыгар сүрін тартсаатчыларын тағынларын бәркке белер болан сайын устата күйіске бәлемленер. Атын регионлар мастердары тұчөйдер. Тұлықта яқтын. Атылылар кенлеріме. Москва чөй, оны Татарстан. Ол икі конкурентлер. Еха. Вот ты бешен, сколько ты хотел бы? Точно. То, бедем, бем, то, что иду к бедем, ним, хаятам, блин, он так кирем, я не. Уркусылларга ювелир детигер сорудактары бир ыйынына берер бип боллактарына быйылгы күяк условиятын терияччилер тостулар пыттар. Беге компетенцияга ювелирна дело компетенция тигер тох задания боларын кемде билбет. Болок күнүн бир күн үннене эксперттерге аяк 10 минута күрдерин берерлер. Онтан дальше ангызгы күнүгер оны кытта совет берерге олымны эскейгете туттыралар. Диннак, болоктак, омруктак эскестерин. Республика WorldSkills чемпионаты кытта бир гүлелгер болан ортан ал юрактама үрдән ихер. Жонын тирехин тарда турар. Бүгінгі күн тұрғынан юрак кығаларгар сәтті тұғынча местаға онағыз тұғынча хайбылыңа келбит. Бұ көрдері сұллата улата турар. Мен хана бар бұ кәлін кығаларға бігі WorldSkills рашына кітті халғы үл яқпыт. Бігі олар бұ дүші специалын ұлықтырын нады. Бірі дөкін нады бұрдық анал специалыны екелдік үйреға астықтын. Бігі олар бұ қанық барар ұлақан тәріліктілері керенлер. Үші өйдік үлі әліктіні сөп, бәлірі жиылатыр яқтыны сөп, кәлін үші специалист бұл оқтыны сөп, үрдік үйрек қандығы бар керенлер, әмі ұлықан специалист бұл оқтыны сөп, олайын бігі бұл қайысқаны қаяндыған республика өтері өйіқпіт. Оны мен әрелі ақпын, қасар ғылымнан бігі бұл Россиятаға, бүтін Россиятаға чемпионат олысқылықтыны жүгіске қорақ кәмей болуы. Национальный чемпионат финала атырджағайын ағыз күніттен 12 күнігердері Южно-Сахалинск қорақы ұйтылыға. Бұйылғы күріқтегі Россия бары регионы өтчета елін кәлін түсіхі. Евгений Тайтонов, Григорий Хлопков, Ильяс Рамятников, күнтен күн, Джокускай. Неделя остатах у моих бутсанун на бутун кепсиати вид, а на скоро был дорогие республики хигар он на тахигар, тохен тихней был бутун, чану долгу бутун кепсиях пить, чаген чепдик болун, керсио хадери.